Hola amigos de YouTube, estamos en un nuevo video del canal y estoy como haciendo como una especie de fogata, algo así. Ahí está. Así que, y todo esto es lo que tenemos que quemar ahorita. Eso se quema. Voy a tirarle un poquito. Tengo que tirarle un poco más de ramitas. A ver si lo logro. Esto voy a recoger un poco. Abolir. Y tirar ahí. Recoger y tirar. Hacer todo ese circuito. De momento. Y les voy a mostrar el patio y volvemos con esto. Bueno, ya estamos en el patio y ahí está la vecina. Aquí todo lo que tenemos que quemar. Y aquí está el hoyo que había hecho un video pero no lo había subido. Y una cucaracha ahí. Sí, es una cucaracha, lol. Solo que cuando no se ve. Ya no puede. Ay, más adelante tenemos que sacar eso y quemarlo también. Y vamos por aquí. Esta es la casa totalmente, lo que hay. De ahí les voy a mostrar cómo queda adentro. Lol, y cómo suena el parlante. Y esto es para hacer que nos llegue agua a nosotros. Aquí están los trabajadores, los Conturmar. Y subamos arriba. Ya. Y en total todo. Uy, aprovecha a mostrarla adentro. Uy, no se nota nada. Esperen, me voy a buscar la linterna. Ok, pues no busqué la linterna, pero abrí la cortina. Esta es la pieza de mi mamá. Y igual se ve negro ahí. Debería abrir la ventana. Esperen, me voy a pasar a la otra pieza de un 2x3. 1, 2, 3. Soy terrible buena. Esta es mi cama. Totalmente, pero después voy a ver. Esta es la pieza de mi tata. Esta es la ventana ahí. Sí. También están, no tanto. Aquí está, espérenme. Listo, es que está el parlante ahí, el parlante. Y ya. Así que esto, aquí está el refri, está la cocina, la mano y no voy a apuntar para allá porque no sé si... El baño, de momento no hay nada porque como es casa nueva, aquí está el y vamos para afuera. A la 1, a las 2 y a las... Ya estamos aquí y estamos afuera, los autitos ahí. Ya, y espero que les haya gustado el video, denle un like, un favorito, y un me gusta y suscríbanse. Somos los perros de guerra. ¡Chao!